Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Ay magrabiti ka kapsat. Mataydayo man ti Apo, tayo di ka na tayo gawin ka na kapsat, di ka sa makapagkakatwa tayo. Di dito yung programa, di Ilocano, di dalat di Santo. Kaya masansan ngayon tayo may pagkakapsat, nga masabol nga tayo, tubon tayo sa ni Apo, tapi kasi makaadal tayo kapsat. Lagi pagsiatan tayo, hindi pa nagtiyak tayo ng Spirit pala. Kaya salamat ni Apo, yung sa manan, ikan taway, siya ipagayon niyo ng kapsat niyo, di pamati, siya ni Brother Martino, Dubrique. O minsan doon mawag ng Brother Daniel. Kaya salamat ni Apo kapsat, at narabihin, at tayo, at agadal tayo sa ni Apo. Sakling kultul ni kapsat, kapan tayo iti panagdawat itulong ni Apo Dios kada tayo kakakabit o itikas takid isuti mangiwan-wan kada tayo isuro kada tayo kada iti aramidaw tayo kumararag tayo kapsat Apo mi nga manakabalit ti amin at dayo kami ka itikas kaunay nga ito kada kami nga din na kami nilipatan Apo kinapagpaiswanan na Apo katinkan na kami pay itatang rakit kundaway kami kadugit sa aso. Katawan sa bali nga dawat ni no di Apo di panahon nga kami ang ado di sasaong tulungan na kami kumasik o pati maniwan kada kami kinapud mo Apo no dito nga kinapud mo isulti mi yata itatang dawat ni Apo at tulungan ko man nagiti kakatwami Apo tatang i-technical Apo staff di angkor kan di backup angkor kakapsan Apo tatang kan kanyak na angkor karabi salamat kini Apo kasi katito tutulong ka na kami Apo. Kahit bayat di pa nagtutuloy ni namnamang Apo nagititil online viewers mi at naratikad si sasagana tutan nga agdengag kan magdad nagiti pamakablaot at kami dawatan ni Apo si ating pagtuloy nga at tinagan ni Apo Jesus na dawat ng kararami. Amen. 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 Salamat kini Apo. Absat. Tayo na tatayan. Dahil ka na tayo kay Apo. Ikut daw ay tatangarabi. Katatangarabi kapsat, sakpili pa nagtutuloy tayo. Kitaan tayo umampay, nagiti kapsat tayo, online viewer set, tangarabi kapsat, nagiti kaplao da, dan akong dat tangarabi. Tawatan tayo operator tayo, plus naman di screen. Amen. Patangarabi ka doon ni Brother Ernie Ligaspi. Amen. Nagiti magpagana kapsat. Kastawan ni Brother Jeffrey Oburgos. Amen. Tapay ni Maybelline Rabagog Spar na yung bag nga iti aming kakapsat kang gagayang malay dayaw ni Apo. And that is the kakapsat. Taman ni Brother Anor Helio malay dayaw ni Apo Diyos tatang arabi. Amen. Yung bag nga rabi
kakabsat ken gagayam pamati isisipyag ako Dios watching from nagilayan congregation isulan sultang pagrakyo kakabsat. Tamat kakabsat ni Brother Rowena Siaga is watching with Brother Alfonso. Amen. Pagrakyo kakabsat. Sound Sister Linda Iglesia ng pagrakyo kakabsat. Kini ako na dati nakunda kakabsat. Sama ni Sister Mabel Ramos watching from Ilocos Norte. Amen. Sama ni Brother J.S. Ramos na yung panggarabi kakabsat. Amen. Salamat kinahapon. Sama ni Sister Lolita Acebo na yung panggarabi kakabsat. Amen. Salamat kinahapon. Amen. Salamat ka na kita ng pamakablaw ngayon ka na kita online tours tayo. Good morning kakabsat nga no dati ayat kisao niya po kita kayat nga mapugo na iting daway na at no makapagkakatuwa tayo ito'y nga programa niya po. Kaya kakabsat karito kayo man di encouragement at nangarapi nga dito yung mga liwayan kakabsat ng suportaran kahit programa babaan iti panag-like tayo, panag-follow tayo, panag-subscribe tayo, and panag-share tayo. Kada iti programa online kakabsat, ang tayo mat nga dakkel iti kabaulan na iti daytoy ang programa. Kada iti makangeg ti tupot ng adal ni Apo. Kaya salamat kinihapot ng rabi. Kaya sakpay nga tulpo iti kakabsat. Dinggan tayo mampay, kakabsat tayo, mga adals tayo, tila Trinidad Congregation, tamang tagdati sa sunata, mapaulwanti, talag, ken, tulnog. Creator. Amen. When tayo isauli ako, iten natin lawag pagayatan na itong palen tayo isuti na tayo baybayan dinatalen ken di pa nagtulnog isulain di dalan amapan ken Jesus awan tuti ulit hanya manasitkin tali Jesus isu isilaw awan meti danan iday weno bute no arbat na titay sinaan dilatale keti panagtulno isulaing di dalan amapan ken Jesus amin nga awitay rigat masagaman sumapakanan tutunggunan dinadagsen ang krus pagkanukin uyat parang tanah atu aragsan dinatale keti panagtulno isulaing di dalan amapan ken Jesus yen di tayo mapadas
Amen. Isang nagpintas sa sunata sa tintay na nagiganta ng pagiging talagkan tulog. Presidente Kapsat, ang awan ti talag tayo, ang panagtulog tayo, isasaw niya po, awan mo lang iti magpupunatay Kapsat. So, salamat niya po, kadag iti matalag, anak ni Diyos. Kaya tangarabigin Kapsat, mapantay iti may katong Kapsat, iti ang programa Kapsat, sakmanan di Kapsat yun, di ko ang konti tangarabigin, matihan nakasumbol, tagudag iti masapul na nawa, naramitan Kapsat. Mapantay ulit iti greetings kadagit Kapsat tayo. Istam ni Brother Francisco da Castillejos. Amen. Yung pagkakit ang Kapsat. Madaydayo ti Apo. Istam ni Brother Romulo Ignacio. Amen. Praise the Lord. Amen. Istam ni Charles Edian Histeria. Amen. Amen. Salamat din ako. Istam ni Sister Bembe Magtogan. Samahan ka ng Panginoon. Kuya Nardino. Amen. God bless po. Istam ni Sister Annie Gamboa. Ganda ngayon po mga kapatid. Yan po ang kanilang pinabangkit at kita sa unang kapsat. Kasama ni Brother Jeffrey Obergos. Amen. Amen. Salamat kiniya po. Kasama ni Sister Rosalina Gamboa. Magandang gabi po sa ating mga kapatid. Ganun din po. Ni Brother Arvin Logan. God bless you po. Brother Nantino. Amen. God bless po. Brother Arnold and Mr. Ortonio is watching from Facebook. Amen. Salamat sa Panginoon. Kasama ni Sister Linda Gaceta. Maganda ngayon po sa mga kapatid sa Panginoon. Kasama ni Brother Benigno Siginoya, Nembag na Rabi Kapsat. Amen. Salamat din niya po. Amen. Talagang doon naging kapsat tayo kapsat na talagang nakatutok tayo iti nga online ating programa Ilocano nga dalang pinasanto ulit mga kapsat na nagpintas ulit kami tayo utuban at dalang sa niya po. Kaya titararawati mapataran tayo magaganda sa asa. Kasama Kapsat, ating programa tayo ng harapi, mabuya tayo Facebook and YouTube, Kapsat. Doon na ito, hindi nawaya, napiksat i-signal nyo, Kapsat na. Ino kay bubuyaan, mapangkay di kayo, patasin nyo yung siguro sa Facebook, Kapsat. Kaya ang kasama Kapsat, ito yung ipatan at ang harapi, naging prayer request in general. Talaga dapat ay kararak Kapsat, ito isang kasaknapan, sa kalupungan, at trabaho ni Apo. Kasama naging yan, spoken request, nakanayin kayo magmanggag, ngayon magpagada, nga masapul na kararat tayo. Kahit salamat din niya ako. Kahit tatangrati, mapantay man na kitaan, naging kapsat tayo, at umanon, naging panakasangit. Birthday greetings, operator, plus po. Amen. Amen. Kata kayo, sa nalimanong di pa sa ngayon, happy birthday. Kaya ako matinganay, kakalibot, yung mga invitation pa na kayo. Iti pasit, ibiyag yung pasit. Tatang rabi kapsat, mapantay nga rin, iti may katulong mapasit, iti ito yung programa, mapantay iti pakdaan, kapsat na katagit kumay, trabaho ni Apo, sa ganun niya, masangwan, trabaho ni Apo. Into no June 19, pwede nga natin 22, June 19 to 22, iti ito yung atawan, Pagdante yung Size Convention kapsat na ken 31 anniversary of the Church of God di Cantoni Negros Occidental. Happy anniversary po mga kapatid. Kasama into no June 28 to 29 at the Timisang Aldao Revival ken anniversary man ng the Church of God Makapari Damulog Bukidnon. Happy anniversary po mga kapatid. Kaya po di madaydayo mga kapatid. Kasama into no July 6 di nga pulang na sumaron na WhatsApp July 6, iti-date nga tawan, nag-anniversary ti Church of God.
iti Philippines, kabsat na, intiro ti Pilipinas, maganap iti chapel, lakayang subdivision. Dito ti, ayan iti venue ti kabsat, ito anniversary Church of God Philippines. Amen. Salamat din ako. Kastamat into July 12, aginggan at 13, maagdaan iti may isang rapiing revival kabsat. Then kastamat, maagdaan na pa iti may ka-12 nga tawad anniversary of the Church of God di Panimaloy, Bukidnon. Amen. Salamat din ako. Puro anniversary di makikita tayo. Nakabsat mo, magkaya may pagpakita lang itakabsat nga ni Apo, na yun na natitawin, dagiti kakabsat nga agay-agay iglesia ni Apo. Kaya tatang rabi, masansan kakabsat na, nagita yung aliwiwayan, kada alas 8, itirabi, kakabsat, kada ti online prayer meeting tayo. Hindi pa nagkakatwa tayo, kararag-kakabsat online, hindi prayer request tayo, masansan mo yung pagkatin ni Jai, at hindi mga ikararat, at hindi mga itatulong, reaksyon ka, mo tayo, tinasgad nga kararag, takil iti marangit na. At sakbay, di ba nagtutulit ay kakabsat at harabi, makangiti man ti may sakantang live, ngayon tayo mga gan, ital-tal, kantaan ka ti parabor, katwada ti Jai, Mr. Abigail, Joy, ganda iti kakabsat nga nagpujay, Dumingag, Congregation. Kuyaan tayo mga kakabsat, gandang tayo. Amen? Amen? Iti napukawa
Amen. Nagpintas nga kantang kapsat, iti parabol. Kuno kapsat, may salakan tayo, babaan, isinong ti parabol ti Apo. Salamat na di nga kanta, kaya tayo nanggang, tinagong kapsat, di ragsakan po ay, dadagit kapsat tayo, ito kapatid, ito'y, madidawat nga talaga kahit paano, kabailan nga kapsat, di mangtad, di pamadayo ti Apo. Anaman ka nagsasao. When kapsat, tatangaragin, anaman di pa nagsasao tayo, anaman di natin tatangaragin, importante, ikan tayo, di pamadayo ni Apo. Kaya tatangaragin, di madit pagbayag ng kapsat, isagana tayo kumat, nagigito school tayo, nagitinakon tayo, kapsat, nagita online, nagita online viewers tayo, tatangaragin, bukutan tayo, nagigito panunod tayo, ganyan lapayag tayo, ipapulong tayo pa, ito sa magmamahang kapsat, at kasta, makangag tayo, di sasaw kaya ako. Salamat po din ako, tatangaragin, magpagatal tayo, at di sasaw kaya ako. Awag akong kakapsat, i-preacher tayo, tatangaragin, na mangyagal kada tayo, nagkakupay itipon, kirino, awan sa balin ng brother Rolando Camino, na yung pagkarabihin, brother Rolando. Amen. Imbag nga, grabe, Brother Nardino. Basta mo Amen. kadagiti kakabsat tayo nga nagdingdingag tirating rabi kan nagbubuya mo dayo na po Dios. Kakabsat. Sabay ti amin. Kumusta man ti signal tayo kabsat no may lang. Okay kakabsat, makadaang tayo, nakawakmat, adi audio. Amen. Okay, madaydayo na po Dios kakabsat tirating rabi. Kaya tagyaman na kiti gundaway manen so nga intid manen ti Diyos kanyak tapno inak manen may padayat-yat wenno may kaskasaba dagiti napapatigunan sa sauna kiti tingrabi ken agyaman tayo iti gundaway ay sumanen nga impay na kanya tayo tamo nga agyamanak kadagiti kabsat tayo nga isu nga magdaldalan diti nga programa napatiglaw na dagiti nga aramid iti Apo isu nga kangkanayon ko mga ikarkarag tayo iti natigsa nga internet tayo iti nga rabi tapno dagiti mawaw kadagiti sa sao ti Apo iti nga rabi iti mardot ta kuma tinda pa nakang ket nagyamanak iti gundaway isu nga impay iti Dios kanyak iti nga rabi ket sante nagbayag kabsat doktan tayo man iti Biblia tayo intay rugyan iti panagdingeg iti sao ti Apo iti nga rabi iti kahit ko nga ipadamag wenno ipangeg iti nga rabi nga sao ti Apo manipud iti Hebreo iti chapter 9 verse 27 ako na nadtoy ket gapu tanay tuding kadagiti tattao a matayda iti mampinsan ket inton malpas daytoy ti pannakaukom tayo ti panagtamod kabsat tayo mampay maminsan ti panagkararag tinka amaming nasantuan iti dayti nga radia po Dios igaman kami iti dayti nga gundaway isumanen nga impay tunggal may sakada kami tigyaman kami ta intid mo kada kami Apo Dios dayti nga radi tapno ti kasta Apo Dios makangeg kami manen kadagiti nasantuan nga saom dawatin mi nga isaganan pati dagiti puso dagiti makangeg dayti nga radi dagiti bubuhay ti dayti nga radi Apo Dios ket luktam kadagiti puso da tapno isu kadi Apo Dios ti pakilaunan dagiti saom nga mamneganda ti dayti nga radi ket dawatin mi nga sika kadi Apo Dios ti tumulong garamid kadagiti agaramid kadi dagiti sasaom nga mamneganda dagiti tao ti dayti nga radi tapno ti kasta Apo Dios kahit dapat iti dayti nga radi ket may salatan ti dagda tulungan bisuda Apo Dios tapno ti kasta ket makita daan kasam iti kinapateg iti panagserbi kada kayo wen tadipon mo nga sarama dawatin na nga sika kadi Apo Dios ti tumulong imbigin na nga kaditi nyaman nga maramidan na
Nawan ka nga tumulong king kuana. Dawatin mi katem dagiti nyaman nga sumalakped. Nadda po Dios kadagiti lawlaw. Tapno ti daytoy nga rabi sika manen ama iti may daydayaw. Wen dagiti ti dinawat king kararagli tinagan si Kristo nga po mi. Amen. Amen. Pamagat na kabsat ket inton sumangutay ijay pangukuman. Ta pudno launay nga kinuna ti nasantuan nga kasuratan nga kabsat nga addan to daytoy aldaw, addan to daytoy tiyempo nga isu nga isasango tayo amin ijay pangukuman. So gapuna nga itatta kuma nga gundaway no manggagantay ti sao ti Apo kasapulan daytoy agsagana tayo. Yan, kasapulan di pa nagsagana tayo kabsat na dumting to daytoy aldaw nga kuna nga sumango tayo amin ijay pangukuman. Ket anya nga rod daytoy masapul nga aramiden tayo. Tapno ti kasta into no dumteng to daytoy nga gundaway wenno daytoy nga panawid ket adda tayo nga nakasagana. Adi kuna na po ti Jesu-Cristo idi isuna ti mangrugi nga mga kasaba. Agbabawi kayo kunana dati pagarian ti langit asidigay. Kaya na nga sa awen nga dayjay ti umuna nga aramiden tayo. Agbabawi tayo tapno ti kasta ket dayjay ti umuna nga agtang tapno ti kasta da tayo kabsat ket makapagpamati. Masapul nga muna dayjay panagbabawi tayo. Tapno ti kasta ket into no dumteng dayjay tiyempo nga panangtipon-tipon to ti Dios kanya tayo ket adda tayo nga nakasagana. Saan tayo nga makilaat no dumteng dayjay nga tiyempo. Tangamin adda tayo nga nakasagana. Adda tayo nga nagsalasalukag. So nga ante nga sayangin dayjay nga gundaway. Kunana di Marcos chapter 13 verse 35. Kunana ditoy agsalukag kay nga rod tadi kay ammo no kaano ti ay ti Apo ti balay no ti malem wenno ti tinga ti rabi wenno inton panagtaraok ti kawitan wenno iti bigat. Kaya nakasawen hantay nga ammo dayjay nga aldaw kabsat. Hantay nga ammo dayjay nga oras nga isu nga isasango tayo iti pangukuman. Tadi kuna di nabasa tayo iti teksto tayo nga iti tao kabsat ket adda dayjay naituding ipapatay na ket ijay sumangon to ijay pangukuman. Addan to dayjay aldaw nga isu nga isasango tayo amin ijay pangukuman kabsat. Isu nga masapul nga daytoy nga gundaway tayo nangyigan ti sao ti Apo kabsat hantay nga patangken ti puso tayo. Kuna ti nasanto nga kasuratan biruken nyo nga muna ti pagarian ti langit. Dayjay ti masapul nga aramiden tayo biro itatta tahantay nga nadanon dayjay nga aldaw adda pay di gundaway tayo. Adda pay di panagon tayo tapno ti kasta ket masapulan tayo dayjay pagarian iti Dios. Tatta tasibidad tayo daytoy dayjay gundaway tapno ti kasta ket masarakan tayo dayjay pagarian iti Apo. Takuna di Isaias, hindi ko na di Isaias iti chapter 55 verse 6. Asidig pa iti Apo. Ya, masarakan tayo pa iti anang sawon nga kabailan tayo nga saraken iti Dios. Asidig pa isuna ko na nagtoy chapter 55 verse 6. Sa pulin nyo liyo ba itata masarakan pa. Umawag kayo kingkwana ita asidig pa. Masarakan tayo isunan talaga nga kayat tayo nga sapulin. At dapay nga min daligundaway tayo. Kaya nang asawan, dajay panawon, intin na kanya tayo sa kasapulang kumanga, dajay raritin tayo, di pa nang sapul. Busbusin tayo, di pa nang sapul tayo, hindi pagarian ti Diyos.
kunana di Matthew chapter 6:33. Birukin nyo nga muna ti pagarian ti langit. Kunana. Ngayon birukin nyo nga muna ti pagarian ti Dios. Ken ti kinaluntig na ket so amin dagiti abambanag mainayon danto kada kayo kunana. Kasde lagay panagsagano tayo website. Masapul nga kang karayon nan tayo nga sapulin dagiti pagarian ti langit. Ngayon dagiti banbanag iso nga mapukaw laeng. Dagiti lubungan. Dagiti dati lubong. Mo tayo no kasano mo di kinapatag dagiti material nga bambanag nga website. Ngayon lagay pan tayo nga dapat dagiti napatpatag iso kung mga nangruna nga sapulin tayo. Dajay pagarian iti Dios. Nga iso nga kasapulan gayam nga iso dagiti unaan tayo sa dagiti banbanag laeng nga mapukaw. Dagiti bambanag nga dagiti rabaw daga website. Ket awan ti maipaay na kanya tayo. Na maipapanan iti spiritualan nga banbanag. So nga ito no sumango tayo kumadjay dadi awan kumatay pagkurkurangan iti tunggal na sa kanya tayo. Dadi kumadali arapa tayo. Sabay ko mga dumteng dayday tiyempo nga iso nga panangukom na kadagiti entero nga tattao website ket awan kuman dayay pagkurkurangan tayo isangwanan iti Dios. Isangwanan ti Dios itunda tayo ket sumango. Kunana ko iti Matthew iti chapter 5 iti 48. Nya di kunana jay agimbag kayo nga rod nga awan pagkurangan na akas ken amayo ay langitan nga awan pagkurangan na. Dayjay iti kunati ako nga kasapulan ngano awan iti pagkurangan iti Dios. Kastamot kanya tayo kumabsat into no sumango tayo iti pangukuman adda tayo kumamet nga awanen iti pagkurangan na. Adda tayo nga anay no sumango tayo jay pangukuman. Tapno tikas na kabsat ket makapagtader tayo ito silulumteg isang wanon ti Apo. Nagsayaat dayjay no ammom nga sikat ket naisalakan. No dumteng dagiti sakit, no dumteng ni patay, awan iti buteng. Gapu ta ammom di kuna ni Pablo kunana tano kanyak ti panagbiag isu ni Kristo iti papatay isu ti gunguna. Dayjay ti kuna ni Apostol Pablo. So nga no gayam naisalakan iti maysa nga tao, no gayam nakasaganan iti maysa nga tao, dumteng man ni sakit, dumteng man ni patay, awan iti danag na gapu tammuna nga di papatay na ket isu gayam dayjay ti gunguna. Dayjay pangrugyan kabsat dayjay di pangrugyanan iti biag nga awan patinggana nga isu nga ipaay iti Dios kunkuana. So nga madaydayaw ti Apo nga nagsaya dayam dayjay kayat na nga ipaay iti tunggal maysa kanya tayo. So ang kitaan tayo no kasano jay kinaimbag na kanya tayo. Saan nga dagiti bambanag kumala diti rabot ti daga dagiti pangisukatan tayo dagiti panagayat iti Dios kanya tayo. Dagiti panagayat na kanya tayo haan tong agpatingga di panagayat na kanya tayo. Nangruna no datayo ket agtultulnog kang kanayon kadagiti pagayatan iti Apo. So nga ito no dumteng tayo iti pangukuman. Yabsat ket adda kang natay ken ni Kristo. Adda kang nakasagana iti nga tiempo. Anyan to di kunana. Iti Matthew 25 Matthew 25 verse 34.
Iti dayta kunayan to ti ari kadagiti adda iti makannawan na. Umay kayo, bendito ni Ama. Tawidin nyo ti pagarian na naisagana kada kayo. Manipod iti pannakabangon ti lubong. Nagpintas dayay kabsak nga manggadan tayo. Ito no datayo ket sumango tayo ti pangukuman. Nagsaya dayay manggad tayo nga. Kunayan to ti ari kadagiti adda ti makannawan. Umay kayo bendito ni Ama. Tawidin nyo ti pagarian na naisagana. Dagayam na isagana nga pagarian kanya tayo. Lalo, no datayo kit nakasagana tayo, ento no dumteng dayto nga tiyempo. Awan to ti makalisi. Kabsat, awan to ti makalisi. Ento no umayen dayta nga oras. Kaya ija ito, titipungtom amin nga tattao, amin nga nasyon, amin nga tribo, addan to ijay sangwanon ti Apo. Kung natin nasanto nga kasaratan, kasla kaldi, kasla pastor, nga paglalasinin nanto dagiti kalding, ken dagiti karniro. Dayjay ngaldaw kabsat, paglalasinin na tayo, adda tayo aming isang ngalan, iti pangukuman, ket awan to ti may libak tayo jay, no sika, ket nagararamid ka ti basol, no sika, ket sinaysayang mo, dagiti gundawang yung pa iti Diyos ka, tapno di kasta, ket masarakan ti pagarian na, kabsat, addan to dagito ti gundaway, nga ibabalos mo iti Diyos. Gapo, tamungeng taltalag. Gapo, tamungeng kaskaso. Dagiti nagado nga nanggagam sa sauna. Dagiti nagkado nga panagayat na kanyam ng samungeng kaskaso kabsat. Dijay tungal daw. Dayjay to iti ibabalis na. Hindi ko na nagdiwa di may kadwa nga Tesalonica. May kadwa nga Tesalonica chapter 1 verse 8. Abalasin na dagiti saan ang mga mo iti Diyos. Kendi agtulnog iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket dijay ngabsat no saan ka nga nakapagbabawi, no saan ka nga nakasagana ito nagdumteng dading oras. Kasjay ito nga balasin na ka iti Diyos. Kaputa nakatigdog kabsat dagi sinaysayang mo oras. Sinaysayang mo nga panawod. Ket di man lang kaskaso dagiti nang nanggagam nga sasao ti Apo. Na nabalasin na dagiti saan ang mga mo iti Diyos. Kendi agtulnog kunana iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Dahil isang nagtulnog kadagiti sasao ti Apo. Balasin nanto. Ket dijay kuraan ng tumag. Adan tumag kunaan na kadagiti kadi mula Matthew 25. Iti 41. Ket kunaan ng tumat kadagiti adda iti makaptigid na. Umadayo kayo kanya na ilunod. Ingka iti apoy ngagnanayon. Anay sagana iti jablo. Ken kadagiti anghel na. Kasdi tumat iti kunaan na kadagiti saan nga nanging kaskaso kadagiti sa sauna. So nga iti dayto nga rabi absat. Dinggan tayo nga nalaing iti sao ti Apo. Adda nga kayat iti Apo nga agturong ti amin iti pagarian nga isugang sagana na iti tunggal may sa kanya tayo. Amo kadi kayat nga mangganday day kunaan na kanyam umay ka katawidem ti pagarian manay sagana. Manipod iti pannakabangon ti lubong. Nagsayaat nga dinggan. Ante kadi kayat dayjay nga manggagan. Tuntumting dayjay nga
Tiyempo kabsat. Nahantay ito nga makapaglibak isang wanan iti pangukuman. Awan to ti may libak tayo dyan. No, kanya na yung nararamid tayo ti rabaw ti daga. Into no matay tayo. Tugot tayo tayo dyan. Hantay ito may batay. Ano na dyan, Apocalypse, chapter 14, verse 13. Apocalypse 14:13. Ket nanggid ko ti maysa a timek a naggapu iti langit agpun ko na kanya isurat mo nagasat dagiti natay a matay iti Apo nanipod ita nagnanayon wen kuna ti espiritu tapno a ginanada kadagiti bambannog kadagiti aramid da sumursurot da kadakwada dagiti aramid da kunana sumursurot da kadakwada kaya nangasawen nga awan to ti may libak tayo iti sangwanan iti pangukuman. Patay di gayam aramid ti rabaw ti daga sumursurot ti gayam kanya tayo. Uray something agsasaud jay nya ammun iti Dios dahil aramid tayo iti rabaw ti daga. So nga uray hanting nga punaenan dadi kuna Matthew 21 verse 7. Dagi kinunamad dyan nga, Apo. Ti 7:21. Saan ati tunggal maysa ngagkuna kanyak, Apo, sumrikot ti mga rami ti pagayatan ni Ama ngagda sa dilangit. Adunto dagiti kun jangal daw. Apo, saan kami aya nagipadto itinagan mo. Ket itinagan mo pinarwarmi dagiti sa iro. Ket itinagan mo ti kadagiti ado adat lang. Itiyak ipalagak punto kadakwada namam mo. Umadayo kay kanyak da kayo nga agar aramid ti dakes kunana ti Apo. Kaya nangasawen uray pa sa undan to kabsa no sanda mag-anak tultulnog. Handan to nga tawiden ti pagarian ti langit. At dadi kankanayon ko nga ibagbaga kadagiti kakabsat masapul nga agan-anos tayo. Masapul dadi panaganos tayo. Ngaging gala nga dungteng dahil nga tiyempo. No diti rabaw ti daga adu dadi arapaapon tayo nga nga pagbalinan kuma iti biag ti rabaw ti daga. Ngem adda kadimot dadi arapaap mo iday pagarian ti langit. Arapaap mo kadimot dadi mapan iti pagarian ti langit. Kunak siak kunak uray payno ijay pagarian ti langit ket parawalisak to lang. Uray payno ijay pagarian ti langit ket para punasak to laeng kadagiti lamisaan. Basta importante langit di papanak. Nagmayak kabsat. Laglagi pang tayo nga di pagarian ti langit awanen iti panagtrabaho. No dikit di panayon nga panagdaydayaw tayo ti Apong tunod tayo hindi sangwanan na adda tayo tudyayen ket kadkadwa tayo tunggang kanayon ti Apo. Hangtay tun nga may sina di imatan iti Apo.
So nga nagpindas nga pampanunutan nga nagtulog tayo, nga nagsagana tayo, nga aging gana ti panungpalan nga kabsat, awiden tayo to di pagarian ti langit. Sino dayjay anya dayjay rapap mo iti biyan. No kasano dayjay kinapintas iti arapaap mo, no kasano adi kinapintas dayjay planong iti daytoy nga biyan. Adi plano iti Dios iti biag mo, nasaysayat nga amang. Napinpintas nga amang di plano na kanyam. Yan dagiti planom iti daytoy nga biyan. Hanggang nga may padis kabsat dayjay kinasayaat nga plano iti Dios kanya tayo. Awan to ti pangipabisan tayo diti rabaw ti daga. So nga agyaman tayo ti ebanghelyo ti Apo. Tada ti ebanghelyo na daytoy ti naaramat tapno datayo ket may salatan tayo. So nga nagasat dagiti tao nga makangngeg iti sao ti Apo ket ipangag na. Nagasat dayjay makangngeg ti sao ti Apo ket tungpaden na. Nagasat dayjay makangngeg ti sao ti Apo ket salimutmutan na kabsat. Ket masapol nga no kasano kumana di panagayat iti Dios kanya tayo. Ipari na tayo kumamot. No kasano di panagayat tayo met iti Apo. Sano tayo ipari na di panagayat ti Apo? Saan ipari na di panagayat mo iti Apo? Babaan ti panagtulnog tayo. Kunana po tayong si Kristo, no ay atindak tungpalin nyo, dagiti bilibilin ko. Nadyan, tiramidin tayo sa panagtungpal tayo, kadagiti sa sao ti Apo. Tapno ti kastakit, makasagana tayo. Adi panagtungpal tayo. Kanda panamati tayo, kinapo tayong si Kristo. Dayjay ti dalan, tapno ti kastakit, makadanon tayo ito. Dayjay pagarian ti langit, nga isunga isagana na kadagiti na isalakan. Dayjay, kanto nga makaapahan dagiti managbasol. Dayjay basol, isu iti tubeng, wenno lapud iti maysa nga tawo nga makadanon dayjay gloria wenno dayjay pagarian iti langit kabsat. Iti rabaw ti daga, ti dagda iti rabaw ti daga. Pagbiit kunan ni apostol nga Santiago nga ti biag tayo ket kasana alibungubong. Sino ti makammo dayjay kabsat dayjay alibungubong. Wenno linuktan nyo dayjay linuktan tayo dayjay kalub iti kardiro nga kalluto no nagpangato dayjay asok nagpukaw. Dayjay ti alibungubong. Nyaring ni apostol nga Santiago nga kasjay iti biag iti tao. Kaya nang sawen nga apagbiit laeng, apaglabas laeng iti biag iti tao iti rabaw ti daga. Ngem dayjay sagana ti Dios nga biag para kada tayo, para kadagiti naisalakan ket awanen iti patinggana. Pero jay awanton iti awanton ti bulan, awanton iti tawen, awanton ti patinggana kabsat. Awanton ti patinggana na ti biag ti jay. So nga agarapaap tayo man iti daytoy nga rabii. Arapaapon tayo nga makadanon tayo kuma iti pagarian iti Dios. Nga isu nga sagana na iti tunggal maysa kanya tayo. Amen. Agyaman tayo kabsat, amda dagiti kastoy nga programa nga uray peno kasano kaadayo madanon daytoy nga programa.
So nga iti daytoy nga rabii no daytoy nga nakasagana rugyan tayong tigsagana. Nagtapay gundaway tayo, nagsagana tayo ni wabsa. Tabakan no maladaw tayo. Kung dati pagsasao nga nagsakbay pay ko nati pagsasao niya, maaros pay. Ay di pagsasao. Handa tayo, masapol nga agsagana tayo, masapol nga isagana tayo ti kararwa tayo, dati kararwa tayo, isunto ti agsagrap. Isunto ti agsagrap dati kararwa tayo, wabsa. So nga nagdagon tawi tayo, aramidin tayo dagiti pagayatan iti Apo. Kung nakinasudto nga kasuratan nga hantay nga mabalnog kuma nagaramid kadagiti naimbag iti padati nga tao. Tapno di hastay ket makaurnong tayo, hindi ko makaurnong tayo ti kinabanang di langit ang adda kinabanang iti rabaw ti dati dapat urnongan tayo. Hindi ket kinangnang runa dayjay kinabanang kumadjay langit kabsat iti urnongan tayo. Hanteng nga kunaan wenno hanteng ibagbaga nga dakes iti ang nasaya iti agurnong ti kinabanang iti rabaw ti dada. Ngem ketdi nangnang runa kuma dayjay kinabanang di langit miso nga urnongan iti tunggal maysa kanya tayo. Dayjay kinabanang ti langit ket awanto ti makatakaw kun kinasanto nga kasuratan nga hantong aglati dayjay kinabanang tayo adda ditoy puso tayo. Kaya nangasawen nga no adda gundaway tayo magaramid ken imbag aramiden tayo kadagiti padati nga tattao. Amin nya dayjay naramid tayo ti padati nga tao, naramid tayo gayam iti Apo. Mao din nga basahan kabsat iti sublit tayo di Matthew 25. Ta adda kinuna ni Apo ti nga si Cristo ditoy nga isuna ket nagbisinap kunana ket inikandak ti kanen nagwawak ket inikandak tinungan. Naggangganayotak ket pinadagusda, lamu-lamuak ket kinawusendak. Nagsakitak ket pinablaawandak. Nagyanak iti pagbaludan ket may kayo kaniak. Iti kasta sumungbat to kenkuana dagiti nalinteg a kunkunada, Apo kano ti panakita mi kenka a nagbisbisinan ket tinarawlan daw daka wenno mawaw ket inikkan daka ti inungan. Ken kano ti panakakita mi kenka aging gannaet ket ken panagdagos daka. Tinagdagos daka wenno lamu-lamu ka ket kinawusan daka. Ken kaano ti panakakita mi kenka a masakit wenno idiay pagbaludan ket may dakam kenka. Ket sumungbat to ti ari ket kunaan na kadakwada, pudno kunak kadakayo, agapo ti inaramidyo iti maysa kadagitoy kanunuman kadagitoy kakabsat ko, inaramidyo met kaniak. Kaya nangasawen nga kabsat, ngem nga nararamid tayo ti padati nga tao, inaramid tayo met iti Apo. Inaiayak mo dagiti padam nga tao, inaiayak mo met ken ti Apo. Inaramid mo ti naimbag iti padam nga tao, inaramid mo ti naimbag iti Apo. Ngem no binuram iti maysa nga tao, ginuram ti Apo. No inuyaw mo iti maysa nga tao, inuyaw mo met ken ti Apo. Kaya nangasawen no agurnong tayo
wenno magsagana tayo kabsat tapno makapantay di langit aramidin tayo nga ayaten tayo dagiti padating nga tao. Talayjay iti pakakitaan kuna na Apo ti Jesu-Cristo nga datayo ket adalan ti Apo. Makita kanya tayo dagiti ti ayat kadagiti padating nga tattao kabsat kawatan na kabsat nga datayo ti adalan ni Apo tayo nga Jesu-Cristo. So nga madaydayaw ti Apo ket nga rabi naglagipon tayo nga dumteng ket dumteng tulad ti gundaway nga isasango tayo iti pangukoman kabsat. Dayjay ti adal ti kumanidi puso ken kapanunutan tayo nga sakbay kuma nga dumteng dayjay nga panawon, sakbay kuma nga dumteng dayjay nga tiempo nga isagana tayo kuman dayjay kararwa tayo. So nga madaydayaw ti Apo nga rabi naikkanat ti gundaway tapno innak manen kabsat naikaskasaba dagiti napapatig-unay nga sasawa ti Apo dawaten tayo kuma ti Apo nga isuna ti namnangaruna nga mangipakaawat iti tunggal maysa kanya tayo ket adipon na ti pinersonalaen nakapoy awan iti pannakammuna ngawan iti Dios kenkuana. So nga isubli mo lang iti kabsat tayo iti ni brother nga Nardino madaydayaw ti Apo. Amen. Madaydayaw ti Apo kabsat kadagiti nalipos ko nga sasakunan iti ganto karami mutayo na intayo at adalan tekan iti sasaw ni Apo ket kadalan ti kabsat katungga salamat dali mensahe nga impain natin ni Brother Roland Camino from Dipon Quirino ket salamat tayo ket sasaw pearl nga handle iti kabsat tanay tuding iti tao mamatay mga pinsan kalpasan. So salamat kini Apo kabsat daway ay paayo iti programa nang naruna ka iti online viewers tayo kabsat. Kasama dagiti kakabsat tayo, Sister Abigail Joy, di operator tayo, kay Sister Angeline Joy, di operator na. Ket salamat kini Amo kabsat, amo tayo dagiti kapapanan, lukitipuyog dagitoy, lakamon ti sao ti Apo, nga ti Espiritu Santo ti magkuan-kuan tayo, nga amin dagiti kapapanan kabsat ket dakkel unay ti maaramid tayo. So salamatan tayo dagiti kakabsat tayo. At awanan di may bagatayo sa balik kapsa kapantay nga roda ni closing prayer ket pangunang kapsa na sa mangidang uy iti karagay mami nga man kapalit ti amin tayo kaapo pasalamat kami ka kadagiti dapos na sa asakong kadagiti agal mo Apo nga patungarami ang rian ni Apo Dios ket itkastan ng unay idalan may salamat Apo salamat kadagiti para abor mo ang spiritual paiso Apo Apo kada kami alwada babaen kadagiti sa saom ket adalan kami pay nga mas nagda kami kumaraman kami arapa Apo nga may papanting ka dili ka makapagpiyat kami nga magpagsagana kami ket pasalamatan ka ti amin nga napasama kami Apo nagkaroon ng panagad-adal mi kadagiti sa salamat Apo kasi katikat-tuwa salamatan na kay ni
nangato unay parang tayo inagan niya ni Jesus. Amen. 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 Salamat kakabsat. Hindi kayo nagpuyat at kami. Ay magarabiyo, Brother Rolando, Sister Joy, Abigail Joy, magandang gabi, Sir Angeline, magandang gabi. Good night po. Good night, mga kapatid. God bless. Kayo, kabsat. May dayam na po.